Ok. 1, 1. On reprend les bons vieux sons des vieux rappeurs de l'époque. Ok. Toc toc, qui va là? Bordel, c'est quoi cette phrase cliché? Je commence mal ce défi, je sens que pour ça je vais me faire laminer. Aucun thème, zéro cible pour m'exercer. J'ai bien envie de foutre un tacle à tout le monde, mais c'est prohibé. Mes potes, trop facile de taper dedans. Aucune honte à faire ça. En plus, y'en a la plupart qui sont aux abonnés absents. Les seules personnes intouchables, c'est elle, ma mère et grand-maman. Pour le reste, attendez un peu, c'est révoltant. Les filles d'aujourd'hui, faudrait vous secouer. On peut maquiller les yeux, mais pas le regard. Alors osez-vous montrer, arrêtez de vouloir ressembler à des bagnoles volées. Et les mecs, au lieu de faire les cons, essayez de vous calmer. Aucun sens dans les médias d'aujourd'hui. On vous montre que le pire, H24 sur TF1 ou BFM TV. Oppression, destruction, prétention et arrestation. Voilà vos seuls mots-clés pour forger votre civilisation. Comment voulez-vous éradiquer la peur quand tout le monde s'entretue? Plus possible de faire un pas sans se prendre un coup dans les dents pensues. Pouvoir changer ce monde sans te salir et sans magouille. Quand tu sais que le représentant se tape les mains avec s'il sort tes couilles. C'est même que tu utilises pour aller travailler. Tous les jours de ta misérable vie où tous les actes font que se ressembler. Si une once d'espoir t'habite, l'État s'empresse de la supprimer. N'aie pas honte quand enfin tu t'endors de pouvoir rêver. Ce passage sera en aucun cas négatif. À n'importe quel moment, je glisse un petit truc en mode passif. Si la beauté est dans les yeux de celui qui regarde, avec elle, je me sens plus que magnifique. Je ferai tout pour pas la rendre furibarde. Dans tous les cas, ce défi se termine avec une phrase qui résume une chose que j'ai pas énumérée, dont son j'ai plus d'amertume. Un manque, un vide et bien plus qu'un simple percute. On se reverra en enfer, espèce de géniteur ou petite pute. Voilà. Pouf. J'avais pas de rime pour la fin, putain. Ça s'est entendu, je pense.